Günlük hayatta kendini en çok belli eden rahatsızlıklardan biri öksürük. Tutkuludur öksürük. Zaman mekan kavramı yoktur. Kimi zaman toplantıda, kimi zaman yemekte tuttu mu bırakmaz. Boğaz ve solunum yollarını temizlemeye yarayan bir savunma mekanizması olan öksürük, soğuk havalarda oldukça popüler. Öksürüğe karşı halk arasında öksürük otu olarak da bilinen farfara bitkisi oldukça etkili. Öksürüğe ve balgam söktürücü olarak kullanılır. Geçmişten günümüze çok uzun yıllardır kullanılan bir bitkidir. Daha çok öksürük otu olarak bilinir. Son yapılan çalışmalarda da farfara bitkisinin tomurcuklarının balgamı azalttığına, öksürüğü kestiğine ve öksürüğü önlediğine, aynı zamanda iltihabı da önlediğine yönelik güçlü çalışmalar vardır. Peki farfara bitkisi öksürük için nasıl tüketilmeli? Kurutulmuş bir şekilde yapraklar ve çiçekleri aynı oranda kaynamış, biraz ılımış bir suda aynı yeşil çay gibi demlenerek tüketilebilir. Her şeyde olduğu gibi farfara bitkisinin de azı karar çoğu zarar. Hatta bazı durumlarda hiç kullanılmaması tavsiye ediliyor. Kronik rahatsızlığı olanlar, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, gebeler ve emziklilerde kullanılmadan önce mutlaka doktoruna danışılmalı. Gebe ve emzikliler kesinlikle kullanmamalı.